Rong olopoto kurang tu puluh nang tumpan curolo ni lagi. Sini di tum maprang ke kukiro nang lerok pantan ni tum ke asam boya lok sini tum ke lohan kacujor kaculang dun. Sinon nang ni tum dak akate bok bikok poten ni ke kacuhok kurang tu lo. Tong te hepotum ni ka ansa siti ini ngarong lo apa dak lang woku ka khuli ceng ning kanta lohan kacujor ceng ke ni lohan serong ni cujor. Anke nona pia ke birik penene aja jahan ta bang jordan lo theng the ku up penene ta jordan lo apen dak ili phu chom na lang ku bang nang rap nang chito pen non ni tum rong thomang bong men non aprang ni tum phru jutuk nang pitan nan tum phru jutuk nang ne lo po bang ipi phu nang rap lo sikur bang thulo nang sinang tum han churu lu po na po de isere ta dolo ladak la ne don ni tum dak lang kulong sara lang li kiri sarta do alang itu pen serap itu senir tum bidi rong komiti kadu kawe pen singwai se abidi bang la sar yang pidun lo na senir tum la gang bora ceng lok ni tum rong thom gang bora do nepu alang ni sar kiri rong hang sarta do la senir tum la rong thom pen singwai se la pu cipin khat pen senir tum la pu ke klem lo kalang lo man ni tum ke si pudam te dak ke yo atok sistem lo bojar ta ni tum ihi ga haman ja higa hat dila ang bong hedo ko masin ni tumla ke dam ke bang tame sung chet ti lo hithi wala dun heloving asi hithi wala ke dun pote tumta lapu chingwai pine pen pote dung du puro de mesianji pusini tum matha bon sila non bojar bang bina pine lo labang ke nilitum ahok lo la parong thom chelang si mane bojar isi bina mane joy ke imethang joy ke je phan bel hai se parong thom chelang si nilitum labang so aram se tame nilitum pini pan lo lapen tang tean se tame nilitum patang bombo bel hai labang so bojar nilitum labang so bojar kapang chengi puke nilitum corner ni myong te sik pata July 6-7 nilitum labang non ki biji pu bang nilitum cisik ake avelang nilitum akam pini ben se pangcheng lang mo labang nilitum chingwai tu po lan mang se ako pachini pon tu pu ha tangla adim bang nilitum amen koson se ki earphone phan sik do nilitum labang so ahithi phan amen ki earphone bang kela pulo amreng ti ahithi langbuku lapu se nilitum cheparai pon lo kumathon sinang nilitum kachuru piantung waso nilitum labang so parong thom marat pen kachoro kang tung mangela pulo ke thege ding tum han la non ki khibom sarkar karbi anglong stame la cm dr doreram rohang sar phan stame nilitum keraba kachohang bangke nilitum parong thom ben sita kerap chohang ji yal ha labang so hi thi ke pathik pon ke weekly market ma hopta pen hi thi pathik pon ke bhomkuru sunday arni